Iawn ta, yli gegin ar y fi heddiw. Gegin gorau yn y byd unwaith eto. O'n i gutted o fi a Chunk wedi dal bas o digon mawr i ni dod nôl efo ni cwcio. Ond Mike Hurd to the rescue. Bas draenog y môr o'r Fenai, line caught, fresh, be gei di well. A dwi'n mynd i neud masala gwyrdd i pimpio fo fyny, really syml, really hawdd, a dwi'n cychwyn off efo toastio ddim bach o spices. A fama, dwi'n fi cast iron pan poeth. Ah, mae wedi bod ar y tân am ryw 5 munud. Chili flakes, fennel seeds, a jyst gadw nhw tostio. Dyn nhw'n gorfod ar y tân, wnaethon nhw tostio ar hyn o'n am ryw 30 eiliad y munud. A ti'n weld nhw, mae'n cychwyn troi lliw instantly. Oh, mae smell hwnna'n amazing. Mae'n poeth. Fewn â nhw. Iawn, mae'n eitha grind bach. Hynna done. Wan fewn efo ingredients glib, dy bach o ionyn, garlic, chilies, chilies gwyrdd, chos mae o'n masala gwyrdd. Bach coriander, pintia da halan, dim bach o olive oil, a red wine vinegar am cic bach. Eto, dwi'n mynd to recipe lle mae yna 250 grams o hyn, 50 grams o llall, mae just yn go with the flow. Be bynnag ti'n teimlo, just llechio fe fewn fydd o'n neis. Trio beth rhaid. O! O! Serious oedd hon, ia. Just cael go ar ia. Sa chi'n coelio bod hwn yn next level, ia. Just rhoi go ar i. Waw. Dwi'n hapus hwnna. Masala gwyrdd, done. Wan prepio draenog y môr. Mae hwn yn mega fresh, so dwi'n gorfod cael gwarad o'r scales efo cefn cyllell cyn torri drwy croen y sgodyn. Mae hyn mynd i helpu cael blas y masala gwyrdd mewn i'r cig. Dwi'n rwbio'r past drosto fo i gyd, ac i adio mwy o flas aromatic dwi'n rhoi lemon yn bol y sgodyn. Wedyn mewn i'r caij ac ar y barbecue efo. Oh, a even just ar ôl munud, mae'r char yna, mae'r smell yn unreal. Ti'n methu lluro fo. Mae'r flesh mor juicy. Ti'n just di... Oh, mae'n fod yn anhygoel. Oh, ta be, mae met fi fewn am uffar o feast. Mae Chunk yn dad am shower, cael un o fresh. Mae'n dod yn ôl. Fydd o'n smelio hwn ochr arall Caernarfon. Mae pawb arall i smelio hefyd, a maen nhw mewn am treat. Dwi wedi rhoi y kebabs cig oen yn y tandoor, a dwi wedi iwsio'r un un past yn edrych cyw iâr fyd. Gen i salads efo pomegranate, sauce raita a cava da. Nachdi feast! Oh, yeah! Yli ar ein. Beth, ti'n barod? Woohoo! Oh. Slowly just chwalu'r un o'n. Iawn, mae'r bas yn barod, let's go! O, le yma. Dyw ti, dos am cyw, just dewch e. Awe. Croen di chario, elefant o juicy, elefant o flaky di'r cig na. Och. Chandri. Na fi. What a death! Oh. Ti'n jealous? Yndw. A faint o told in? Ar y cei, pobl da, bwyd da, naan breads a kebabs cael ei wneud mewn potyn blodyn. Be gei di well? Iddyn galad i'r ups? Yeah, nice one.